Ini nih, dia nih. Nah, itu yang di atas. Samping udah. Nah, yang di atas batu merah itu langsung hidup dulu nih. Nanti ditonton. Oke, selamat pagi. Kami nelayan nih, anak-anak nelayan nih guys, anak nelayan pribumi Pulau Keter. Kami ini baru balik dari laut nih guys, cari macam-macam benda nih, cari nih, ada cari ketam. Nah, ini kawan saya lagi mencari ketam nih. Ketam belum ada. Kami juga mencari udang di sini. Nah guys, itu namanya Pulau Pelengkong. Entah apa yang melengkung tak tahulah. Tahu orang yang berkarang ke badan dia melengkung. Tu ada orang berkarang ibu-ibu guys, lagi berkarang gonggong. Di sini aktivitas kalau air nak kering, banyak orang berkarang gonggong. Tua, muda, kecil, besar semua berkarang. Nah itu namanya Pulau Kapal. Pulau Kapal. Asal usul Pulau Kapal iaitu kata-kata orang dulu guys. Pulau Kapal itu sebuah kapal yang kandas. Ya kalau kapal naik ke darat pasti kandas. Kalau kat laut nama dia bukan pulau kapal. Pasti nama dia pulau kandas. Ah itu yang ada pokok 2-3 biji itu nama Tanjung Batang. Tanjung Batang. Pada pokok 2 batang. Tapi disebut Tanjung Batang. Tuh guys, di situ ada nelayan guys, lagi menjaring udang. Iya guys. Situ juga ada di depan kami nih ada pulau gunung guys, Gunung Bintan nama dia. Nah, di depan pulau ini ada kampung kami, yaitu Kampung Keter Tengah. Kalau yang di depan kawan saya yang berkayuh nih, ini Pulau Keter Laut guys. Guys, awasnya cantik tuh guys, awannya tuh macam orang membaca doa ya guys. Luar biasa, subhanallah guys. Macam orang menadah tangan guys ya. Lihat, perhatikan baik-baik guys. Itulah kuasa Tuhan yang maha kuasa guys. Apa semua bisa dibuat dia guys. Dari awan, dari apa guys ya. Oke guys. Kawan saya ini dari tadi bongkar bento seko belum ada ketam guys. Ini kemana ketam tak tahulah guys. Ketam ini pergi kemana tak tahulah nih. Entah lagi tidur ke. Dari tadi ni belum ada seko pun ni. Macam gini tak berasap puyuk guys. Macam gini lah. Bini habis lah. Ini terbang kuali balik ni. Udang lah dapat sikit. Ketam seko belum ada. Ini saya guys. Saya yang tukang video dia ni. Kalau saya kat laut beginilah guys. Tak ganteng-ganteng jugalah guys. Dah tua. Kalau lagi muda tu ganteng lah sikit. Sekarang apalah, anak dah 2. Bini je belum 2 lagi. Tak apa guys. Kita bercanda guys ya. Jangan marah guys. Ini kan dah jalan ya? Jalan tu. Kita cakap cuma kan tak jalan. Aku tak kerti apa kau ni macam mana. Iyalah jalan lah tu. Dan Langsung tu ke atas. Nanti kalau bagi ke tekan aja itu. tapi belum ada orang baca. Ada yang bahasa Cina ni. Okey guys, kita lanjut lagi guys. Tadi kesalahan teknik guys. Saya ni tak faham ni HP dia ni. HP lain pada lain ni. Dah aktif ke belum ke? Kang saya bercakap berbuih mulut. Saya tak tahu tak ada benda. Nak cuba ke betul? Di posting cuba. Belum lah. Dia kalau posting kan tekan selesai ni kan? Ya belum lah. Ini lagi berjalan. Itu aja. Okay guys, kita lanjut lagi berbincang guys. Di situ guys, itu namanya Pulau Tanah Merah guys. Karena kalau yang saya ketahui tanah merah tu memang dari jauh nampak tanah dia warna merah. Kalau dia mungkin tanah dari jauhan hitam, tanah hitam mungkin nama pulau dia tu.
Oke guys ya. Kalau kat sana tu guys, itu yang tengah dekat antara Pulau Kapal dengan Pelengkong ni guys, ada nampak rumah tapi jauh tak nampak lah. Tapi kalau dari sini nampak. Itu kantor wali kota guys. Itu kantor wali kota. Sebelah dia tu Pulau Sebauk. Hari ini cuacanya sangat bagus guys ya. Cuaca sangat mendukung guys. Awan yang tadi yang baca doa ni dah berubah lagi guys, menjadi apa ni tak tahulah ni. Tadi berbentuk orang lagi membaca doa. Sekarang dah hilang dia. Guys, kawan saya dah beletir ni, tak ada ketam ni. Dari tadi dia bongkar tak ada ketam, tak ada seko pun belum ada ketam ni. Macam mana macam ini? Keheningan pagi di laut beginilah guys. Suasana di laut anak nelayan pribumi. Beginilah mencari rezeki guys. Rezeki yang halal. Apa aja lah. Inilah kegiatan kami dari kecil-kecil sampai besar, sampai sudah punya isteri, sudah punya anak. Beginilah keadaan dan nasib kami. Bukan nasib lah, ini sudah takdir jugalah. Terima je lah dengan ikhlas. Yang penting halal. Mungkin dulu sudah jalan macam gini, kita bekerja nelayan, ada juga orang bekerja bertani, ada kerja kantor, macam-macam kerja. Tapi kami menjalankan dengan ikhlas lah. Yang penting kerja. Lagi zaman corona ni guys, kerja susah. Yang bisa dihandalkan kat laut ni lah. Mungkin corona tak ada lah kat laut. Lagi kat masin, corona takut main masin. Kalau kat darat tu orang lagi sibuk bercorona semua. Ini sikit-sikit corona, apa-apa corona. Makin divaksin makin menjadi corona. Inilah pemerintah kita kadang bingung juga dibuat dia. Kita nelayan kecil macam inilah. Oke guys. Itu guys, tu ada orang berkarang guys. Lah ada balik dah, air dah dalam. Kayaknya itu Bang Ahmad lah. Bang Ahmad kereta laut. Dia siapa? Oh, Zom. Aku bini John tadi. Itu Bang Ahmad guys. Bang Ahmad itu dia itu guys, fannya radio juga. Dia suka masuk radio. Dia gabung dengan RRI, kadang dia Pro 2. Kadang di Curug Hijau ni apa nama dia? Tak tahulah. Ketam pun tak ada lagi tadi. Nak ngagak ketam aku ngasih je 2 ekor tadi. Ketam bento tak ada lalu. Aku pula yang ngasih 2 ekor dapat nyuluh. Teruk macam ni. Inilah guys, kadang-kadang ada benda laut ni, kadang-kadang tak ada. Yang nama kita nelayan ni harus bersabar je lah, terima je. Kalau dia nak meri, adalah lebih sikit. Kalau tak ada, tak adalah. Ini guys, namanya Pulau Pelengkong tadi. Mungkin dia bentuk dia agak-agak macam L melengkung gitu. Jadi nama dia Pelengkong. Sini banyak nama-nama tempat di laut ni guys. Pulau Pelengkong, Tanjung Batang, ada di tanah tu Layap, itu Pulau Kapal. Itu Tanjung Pisau, Tanah Merah, itu Pengujan. Kami di sini keliling guys. Dikelilingi pulau. Kami tengah-tengah nih. Antara tengah-tengah pulau. Kalau di tempat kami ini bagus pemandangannya. Dapatnya itu Gunung Bintan. Kalian nggak apa-apa kan guys? Dia nyambung lagi. Jaringan tadi tak ada. Tadi jaringan tak ada. Ini guys.
Kayaknya itu tadi bukan Bang Ahmad guys. Itu kayaknya ibu-ibu lah betina pakai rob. Tak mungkin Bang Ahmad pakai rob. Ini kayaknya si siapa Kayaknya Robi Ada tu baca kat Facebook nanti kau. Dia tengok nonton. Nah, mati kau. Ha? Ah. Kalau berteman keluar muncul. Ya. Ah. Salah. Bahaya. Cuaca hari ni pun agak molek lah. Antara panas tak panas. Redup lah sikit. Tidaklah berkeling sangat muka. Tapi muka berkeling tak berkeling sama je lah. Dari tadi ketam seko tak ada. Macam mana ni? Tak berasap. Kawan saya ni guys, luar biasa dia ni. Dia kerja dekat darat, dia kerja. Kat darat dia kerja PT Bai. Kat laut dia kerja bento, nyuloh, macam-macam dia kerja tu. Dia rela bini dia tinggal tidur malam seorang. Nak cari beras, memang boleh lah. Tanggungjawab dia memang besar ni. Luar biasa kawan saya ni. Kegiatan kami ni anak muda ni guys. Kalau dari kecil sampai besar memang anak nelayan ni dia. Dah kerja di laut. Dari sekolah-sekolah SD, makanya kami agak bengak di sekolah tu. Kami asyik tidak ada waktu nak belajar. Kerana kami tahulah sendirilah orang tua kami bukan orang tua yang mampu. Kami sekolah, itulah kami sekolah hasil dari kami jerih payah kami sendirilah. Balik sekolah terjun ke laut, balik sekolah terjun ke laut. Jadi kerja laut ni dari turun temurun lah, dari kecil sampai ke besar lah. Nanti entah tak tahulah anak kami nurun entah atau tidak macam kami ni. Kalaupun tidak nurun, alhamdulillah lah dia agak kerja bagus lah. Kalau dia panjang umur, saya pun panjang umur, jumpalah dia kerja sedap. Kalau misalnya guys, kalau dia kerja tak sedap pun, kerja nelayan macam kami pun, itu pun tak apa-apa jugalah. Itu dah garis takdir kami memang macam gitulah mungkin lah. Tak apa. Gitulah guys. Jadi kami ni Alpian nonton Alpian. Pak Pian. Pagi Pian kamu. Ini Pak cikgu kita dah nonton ni. Cikgu faham lah. Cikgu tu Pian tu itu dulu letting saya ni. Cikgu Pian ni lagi sedang menonton ni. Cikgu Pian ni dulu kawan saya sekolah ni. Dia faham lah dengan saya ni. Tapi dia alhamdulillah dia dah menjadi orang sukses, jadi guru lah, jadi cikgu. Saya macam mana nak jadi cikgu? Balik sekolah buku ke mana? Pensel ke mana? Besok nak sekolah bongai tu nyari. Macam manalah kalau balik sekolah terjun ke laut. Kalau tak terjun macam manalah kita. Nak untuk berjajan. Kita orang tua tak ada. Tak mampulah gitu kan. Tak macam lah orang-orang yang senang. Begitulah kehidupan kami ni. Okey guys, cuaca hari ni pun sangat bagus, redup sekali. Kalau ini baru dah termasuk dah kereta laut ini. Kerana dia pulau ni guys, dia di tengah-tengah ni pulau ni. Pulau ni di tengah-tengah pulau ni Pulau ini di tengah-tengah. Kalau itu baru kereta tengah. Kalau ini ke laut dia agak ke laut. Kalau di KT Laut ini penduduknya guys sekitar 20 lebihan kakak lah. Kalau dekat tempat kami tu penduduk dia sekitar 40 lebih kakak lah. Rata-rata kami di sini ni dari tua ke kecil ke muda, kecil tak kecil no lah. Kerjanya itu ke laut semula, nelayan. Ini ada orang nanya ni, banyak dapat ketam? Ketam tak ada, Siti Farida. Ketam seko pun tak ada. Macam manalah ni Bang Lan ni. Bang Lan kita ni. Ketam seko tak ada ni. Pokoknya balik karang siap-siap lah kepala benjol ni.
Kuali terbang panci kemek macam ginilah. Sabar dia lah Bang Lan. Udang kan ada 1/2 kilo. 1/2 kilo jadilah. Dapatlah nukarlah beras kilo. Tak salah. Tak usah takut lah. Tak kemek lah kuali tu. Ketam tak ada ni. Ini depan saya ni kelong ni. Kelong orang sini lah. Kelong biles. Kalau di sini biles guys. Kadang lagi ada. Lagi tak ada. Ini kelong orang kita juga ni. Orang Beluka ni. Kata Pian kata berat kan dia pakai tunda. Yelah Pak Pian, macam mana lah kalau tak pakai tunda. Nak ngambil video kawan abang ni. Kita kalau tak pakai tunda, nak berkayuh sendak, pegang HP sendak, ujung-ujung ke laut pergi. Jadi kalau pakai tunda inilah kesempatan. Buat video dapat tunda orang, balik tak kayuh tak penat. Itu dapat ketam apa tu? Ketam bokok lah. Yang penting ketam. Siti Faridah ni siapa ya? Siti Faridah. Kak Siti. Kak Siti Tanjung Irop. Tahu ke? Industri yang datang mutih kan? Dia kan belum, nanti kan kalau ada orang itu lama ya nonton. Itu nampak asap kabut apa pula tu dekat tepi pantai tu. Aduh, meron ke tepi gigi air tu? Tapi tak ada api, tapi ada asap. Positif thinking positif king. Positif aja lah. Tenggojes lah. Ketam memang gini benda laut ni. Kalau dia ada harga, dia payah. Kalau dia tak ada harga murah, dia bersepah. Ya, kehidupan memang baik macam gitu. Sudah diatur semua. Jangan mengeluh. Biasalah. Kehidupan tu memang gitu. Kadang kita diberi dia memang dah secukup-cukupnya, itulah benda dia. Cari macam mana pun nak terongeng balik, tetap segitu juga. Ini yang dekat Celah ni, yang pulau Celah ni nama dia Teluk, Pulau Teluk. Kerana dia mungkin agak teluk ke dalam gitu, jadi nama dia Teluk. Mungkin gitulah agak saya. Kerana setiap kata orang dulu tu nama tempat pulau tu kan pasti ada nama gelaran dia tu, pasti ada penyebab dia, apa benda dia. Tapi kalau kita ni kan tak tahu, yang orang tua-tua lah yang tahu. Kita kan pakai teka-teka aja. Kalau teluk ya dekat teluk, kerana dia duduk dekat abah agak terceruk sikit, teluk lah. Tapi teluk tu tak tahulah apa benda kan. Ya, Bang Lan memang lagi main laut ni. Nanti balik dia baru main merangkak kat darat. Mamet. Ya bang, Abang Lan memang sesuka main laut. Dia kalau dah jumpa kat laut, lupa dengan bini kat darat. Mamet. Dika dapat apa sih mata? Suci Rianti. Pak Pian, Mika jangan kata kawan. Mika tengok tu, yang kawan punya tu. Kawan dah slow aja. Kawan tak kemek kuali. Kawan servis ni balik ni. Tahu dah kau. Komentar. Dia kata engkau ngoceh aja. Nanti engkau dapat apa kata. Pak Pian, tenang Pak Pian. Tenang aja. Ni kalau topi dah ke depan itu tanda dia lebih lah tu dapat tu. Kalau topi kebalik blokong macam ini. Ini
Dapat tu dapat lah, tapi jenjek janggut. Inilah kelong ni samping kita ni. Kelong ni model tak besar juga. Tapi tempat rumah kelong tu macam reban ayam ni. Asal kena, rasa ke kalau kena ribut sikit ni, terbang ni, tercampung kelong ni. Inilah kelong-kelong orang-orang Melayu ni. Orang Melayu asal je ni kerja tu ni. Asal benda tu tertegak dah lah. Yang penting jadi kelong. Tapi tak apa, ini bagus. Inilah untuk mencari rezeki juga ni. Tapi memang model dia memang begitulah. Ya, sesuai dengan kondisi laut dia kan. Tak ada gelombang. Jadi kayu-kayu kata orang anak-anak tiup pun boleh lah. Masih kuat lah kalau buat rumah dia. Tapi kalau kita kelong dekat dekat Pulau Puchong, dekat Trikora sana, Kawal, kalau buat kelong macam gini, rasa satu hari tinggal tunggol kelong ni. Kalau kat sini lah paling ribut sesekali kan. Kalau kat sana arwah ni kelong ni. 2 hari pokoknya selesai cakopok ni. Ini kampung kereta laut tadi ni, depan dia itu ada nampak jembatan dia. Kena jauh nampak sikit lah, kalau tak nampak pendek umur lah. Itu jembatan dia sikit. Jembatan dia tak panjang, sejompot je. Itu guys. Tu banyak juga orang nelayan di laut tu. Orang mengentang jaring air pasang. Kalau air pasang, orang berebut mengentang jaring. Kena udang tu melanggar dia air pasang. Kalau air tak jauh, air tak jauh pula. Air tak berarus, udang tak nak melanggar. Udang ni pandai. Udang tu tak ada, ibaratnya kalau kita kan, malas kita dia nak bergerak, dia tak berjalan. Kalau kena sorong barulah. Kalau kita kan kalau kena keteba baru berjalan, tak kena teba mepe kat situ je kan. Ini guys, ni Pulau Bintan tadi ya, ni Gunung Bintan. Gunung Bintan ni kalau kita tengok dari sini memang dekat ni guys. Tapi kalau kita berkayuh dari tempat saya yang ambil video ni, nak nyampai ke situ tu rasa berlengas juga ketiak berkayuh. Nampak memang dekat. Tapi walaupun banyak kalau berkayuh tetap sampai. Kawan saya dari tadi ni tak ada dapat ketam lah, dapat seko. Berapa ekor? Ha? Satu ekor tu lari ke Kuali lah. Ke Kuali tu kau makan lah dengan kulit-kulit tu kali, ngembal dendam. Kau pamah dengan kulit tu kali, terbegit lah hari ni. Mengadang punya pasal lah, seko. Break kopi time. Sebentar lagi ni selesai nah ni, tak banyak lagi lah. Tinggal beberapa biji lagi lah. Sekarang ketam berapa selo lah? Ketam sekarang dah ada harga lah. Ada sekilo dia 40. Tapi ketam dia susah pula. Tapi memang gitu, memang kadang benda tu kalau mahal susah lah benda laut. Benda laut tu model dia macam tahu-tahu juga kadang dia. Kalau benda tu tak ada harga dia berlimpah-limpah lah banyak. Yang itulah membuat orang nelayan nak kaya jadi tersendat. Jadi dia ukur pas saja, cukup secukup aja lah. Dapatlah seko tu, nampak ketam. Adalah sikit, dah 2 ekor lah. Itu tadi. Itu dah dapat 2 ekor, sepet pula patah. Pang ancur ni periuk, ancur periuk.
Ah. Bagikan lah kalau dah banyak. Bersihkan. Belum lah, nong sikit lagi Ben. Bau biji lagi. Kalau nak bagikan selesai kan? Selesai betul. Posting kan. Nanti dia kirim. Bawa orang nanti bu nonton lagi bisa gitu. Ah, Kalau nontonin kau yang nanti. Kau mau nanti kau. apa nama? Kau iya kau. Tak lah, aku tak ambil ke situ. Agak depan saya ni nama dia Tanjung. Pulau Tanjung. Kena dia di ujung Tanjung Pulau Kete. Tanjung ni dulu dia ada rumah juga, beberapa buah rumah dulu. Zaman dulu di rumah yang dekat Tanjung ni ada rumah besar. Jadi rumah besar itulah rumah yang tempat orang sini dulu, orang tua-tua sini tinggal di situ sama-sama. Itu dulu rumah penghulu lama dulu kan. Tapi sekarang rumah dia tak ada lagi, dah tinggal tongkat aja. Barulah orang dah agak kemajuan sikit, orang berpecah-pecah lah kan, buat rumah sendiri masing-masing. Dulu masyarakat dia memang tidak ada di sini. Itu boleh dikatakan masyarakat KT ni sedikit lah orang dia tu, tak banyak. Tak berlimpah-limpah lah kan. Memang orang tua-tua kami lah dulu yang tinggal di sini, hanya beberapa orang lah kan. Tapi pun orang-orang tua kami pun sebagian masih ada dan sebagian juga tidak meninggal. Inilah kampung kami. Kampung kami, kampung tempat kami dibesarkan. Kami di sinilah dari kecil kami, tempat kami mencari makan, mencari rezeki di sinilah. Susah senang sinilah. Sampai kami dah sampai sekarang nih, alhamdulillah lah. Jadi sebentar lagi nih kawan saya ini dah hampir selesai lah nih mengangkit bento dia nih. Bento dia ni sekitar 43. Cuma yang ada ketam tu 2 bento aja dari tadi. Jadi 41 bento tu kosong, tak ada. Adalah ketam-ketam yang ketam apa nama tu? Ketam gojes, ketam bokop. Jadi itulah. Betty wan nonton curhat pak ada. Tak curhat Pak Betty kami ni merepek aja pagi hari. Tapi campurlah curhat sikit, merepek sikit, merenyeh sikit, serius sikit. Itulah. Kehidupan ni memang harus bercampur-campur aduk. Tak boleh bawa-bawa serius, tak boleh bawa juga apa nama bercanda lebih sangat. Nanti kita orang gila pula. Jadi mengimbangi lah, semua bisa lah dalam apa segi lah. Menyesuaikan lah. Inilah. Sebentar lagi berapa biji lagi ya? 7 biji. 7 biji lagi bento. Ini kita tunggu hasil 7 bijinya. Kalau lah ada lagi 7 biji ni, bertambahlah ketam kawan saya ni menjadi 3 ekor. Kalau tak ada, Alamat periuk terbang kuali melengkang atas kepala kemek. Tak apa. Tenang aja, bini tak marah. Bini tak marah kan balik kat pantai, jalan ngendap-ngendap, takut nak naik ke pantai. Rasa-rasa balik naik pintu belakang ni, tak naik pintu depan. Asal naik pintu depan, kang kata kuali. Dapat bang? 3 ekor dek, 2 ekor dek. Alam. 2 ekor macam mana ada nak beli bedak bang? Beli bedak 5-5 je dek. Bedak berbanyak biar kepuh muka. Bedak 5 murah meriah, tapi muka merah nyala kalau bedak. Ada. Ada sah. Apa benda lah, aku bintu mesti tenggelam. Macam mana ni? Umpan bintu bagus. Ketam tak ada. Umpan tu tanggal je, rebus masak makan. Nasib.
Nasib si anak nelayan. Terererererering. Mak orang itu lagi bang kau jaring tak berbaju mah. Untung aja hari tak panas. Hari panasnya balik rumah belegom lah, tak kenal bini. Slow aja dah. Maple lah. Belengas ketiak mayal ketiwan. Iwan. Belengas ketiak mayal ketiwan. Awan ay, belengas lawan macam gini. Bongkol ketam tak dapat. Pokoknya hancur lah mainan. Hah? Ndak lagi buang dah, dapat 2 ekor loh. Aku dah lah cuci bersih, bungkus dengan kain, taruh atas bumbung ah. Turun tak turun nantilah. Tunggu dapur dah tak berasap baru turun lagi. Bini aku tak tahu dah nonton tak. Tidak. Belum lah, nanti nonton. Apa nama tanggal kan? Macam mentor boleh ada sarung dia kan? Mentor boleh pakai sarung Bagus tu. Tak karat. Kawan kita ni ketam 2 ekor, kayuh ciau pun dah tak terangkat. Dah pakai hempat, dah pakai letak je ke air. Nanti buat alasan berat nunda lah. Padahal memang dah lemah tu. Ini pintu terakhir ni. Guys, kita saksikan guys yang terakhir guys. Seekor haram guys, seekor haram. Seekor haram jadah, tak ada lalu benda. Kalau macam gini. Kalau macam gini hancurlah. Buang lagi guys. Tak putus asa. Walaupun seekor haram tetap buang. Walaupun macam mana tetap buang ni. Tak mau tahulah dah ni. Buang terus sampai tua. Kenapa? Kau cakap tak jelas. Kata Betty kalau ada ketam minta sekelo, nak dapat sekelo. Sepet aja tak ada. Nak minta sekelo. Ketam lah susah, sepet pula patah. Tak ada Betty. I kata Pak Mail tak ada ketam. Dia dapat 2 ekor. Dia je untuk keluarga dia seekor seorang pun tak cukup. 3 beranak. Pasal lah Pak akan sepet macam ni. Mak makan badan, anak makan badan. Sepet patah pula 2 lah. Mak bapak makan jari. Pecah hampan aku bang. Apa lewat tu batu ni? Apa ni? Berderak. Gila tak? Kata Iwan tak nak mau, tak nak jauh, nak main celah kelengkang. Jauh tu dah jauh. Kata dia kan dah jauh kan, dah cukup jauh. Kalau pohon, apa ni, kalau apa nama, kalau pokok mana jatuh dari, tak jauh jatuh dari, macam mana peribahasa tu? Kalau pokok tak jatuh, tak jauh jatuh dari jauh, tak jauh jatuh dari bawah dekat pokok, macam mana bahasa tu Kalau pokok hampir sampai aku. Kalau buah tak jatuh dari tak jatuh dari pokok, tak jatuh jauh dari pokok dia. Inilah macam arwah bapak dia mana pernah jauh, tak boleh jauh kerja. Asal tepi pantai dah lah. Tapi zaman dulu tu tepi pantai kata orang. Kalau cari lauk tu bukan cakap sombong. Campak lebih kurang
Berderai lah, dapatlah lauk. Kalau sekarang telah masih ikut macam dulu telah kelengkang gini lah. Ukur 2 ekor, 3 ekor. Dia batu. Lampu dia. Kau terdarat hangat. Ini ya. Tutup dia batu. Dapat batu guys. Mak batu. Sampan aku dah anak jong. Dah macam songkok. Dah kena batu itu. Alamak aduh terasa. Aduh. Berderus kau lendes. Kat bawah sampan aku. Rangop. Ngapa tepi darat ini? Tak apa. Kau ni suai lah kau macam tak dapat main lah. Tepi celah batu ini. Ikan keteng gojes je. Takut lalu nak nampak yang ke laut tu. Malas buang angin balik nampak dia. Ha? Balik buang sini ya. Ini sampai dekat mana ni? Sampai mucitan tiba habis. Sampai ni? Lewat dia nanti di situ bawa kuncikan ke dia ya. Ya, dia panjang. Dah aja. Kita menyeh tak apa lah. Ini guys, ni kelong ni guys. Ni kelong apa nama? Kelong orang Keramba kerapu. Ini kerapu Bang Cik ni. Kalau ni kelong yang baru ni lah. Kalau ni kelong yang lama ni. Kelong Eddie ada ke sini? Ini kelong toke ada juga ni. Toke Eddie ni. Sini. Tapi kayaknya kelong ni dah banyak diangkat ni keramba ni. Kayaknya ikannya dah dicair kan ni. Dia tak boleh lama. Kalau tak lama cair koknya. Guys, ni ada jaring ni guys. Ni ada orang berbuang jaring ni. Apa ni nagak jaring? Jaring belan. Jaring belanak ke nyari ikan senideng tak tahulah ni. Apa ni? Sikit lagi ni kita sampailah ni dekat depan pulau yang sebenar-benarnya pulau tempat kami tinggal. Ini sudah sikit lagi ni dekat tikungan Pulau Tanjung Mas ni. Tadi ni guys di Pulau Tanjung Mas. Dia ada emas mungkin jadi disebut Tanjung Mas, tapi sampai sekarang belum ada jumpa emas dia. Emas Jawa banyak. Ayang tadi juga bikin YouTube ya. Apa lagi ya? YouTube lah apalah. YouTube keleboh air kan. Itu di depan itu Tembeling guys. Itu Tembeling. Kami tu tak jauh sebelahan belakang Tembeling sini. Tempat kami tinggal. Itu bekas merah-merah tu bekas boksit dulu, boksit zaman boksit. Sebenarnya boksit ni pencemaran juga guys. Dulu tempat kami ni alhamdulillah kalau benda laut ni kata orang tu kalau nak cari lauk untuk sekilo tu sebentar aja sodok 2-3 sodok tah nyondong tah apa kan dapat aja. Sekarang jangan harap. Kau tak meliuk pinggang mencari sekilo. Kenapa? Itu terpengaruh juga. Terpengaruh dari boksit tu juga. Jadi boksit itu kalau air hujan tu deras tu guys, itu tanah kuning merah itu turun dari darat tu guys. Sehingga membuat laut kami ini tercemar. Tercemarnya gimana? Jadi lumpur itu warna dia merah. Tidak seperti macam dulu lumpur itu hitam. Betul-betul alami lumpur. Jadi bercampur lumpur sama tanah. Jadi kalau dah campur lumpur dengan tanah itu jadi habitat yang ada di laut ni baik apa benda ketam, udang, dia tu tidak suka, dia takut, dia lari. Dia suka ada tidak sebanyak seperti yang dulu. Jadi begitulah efek dari pada tanah boksitnya itulah dulu kan. Tapi macam manalah. Kena kita ni tak tahu jugalah kan. Kata orang kita ikut kata orang kita ni berkeras pun sendiri bercuma juga. Kata orang tak apa-apa. Kena tadi diiming-imingkan dengan kompensasi. Jadi mau ya mau. Jadi mau ya ikut aja lah apa kata kepada aparat setempat kan. Tapi dampaknya yang sekarang inilah yang kita rasa. Kalau dulu kita lagi memang menerima uang kompensasi itu memang tidak pernah menghiraukan dampak. Habis itu kan nelayan baru banyak mengeluh benda susah masalah. Sebenarnya itulah tadi. Kalau itu menurut saya lah begitulah.
Tapi ya macam manalah kan. Sudah terjadi dah. Nasi dah jadi bubur. Apa buat kita terima je. Mungkin kemungkinan bisa guys. Benda ini pulih kembali, laut ini pulih kembali itu dengan jangka waktu yang lama. Dan itu memakan waktu yang sangat lama guys. Memakan waktu yang sangat lama menjadi pulih seperti dulu. Karena tanah itu dia semakin lama dia tuh semakin ke laut membawa lumpur tuh menjadi kuning. Jadi benda tuh semakin berkurang lah. Tak seperti yang dulu lah. Nah ini guys, ternyata kita sudah sampai di depan Pulau Keter. Karena ini dia di tengah-tengah pulau tadi guys. Tadi itu perbatasan dengan KT laut tadi itu. Ada jembatan sejompot tuh tadi. Itu KT laut. Ada perbatasan. Nah nanti dia berkeliling sampai ke sana guys. Berkeliling nanti jumpa selat. Dia tidak menyatu. Itu kita nampak dari sini itu. Dari sini jembatan, ada jembatan penghubung dari Keter ke Mansur. Jadi ini namakanlah karena dia di Keter tengah. Karena dia di tengah-tengah pulau, di tengah-tengah laut. Sedang laut itu dia paling ujung, paling ke laut lah. Jadi nama Keter laut. Nah, jadi antara jembatan itu dari Mansur menghubung ke Keter tengah itu. Itu Mansur besar, itu kampung Mansur. Itu dia dah setanah, sudah senyawa dengan Temeleng, dengan Bengku. Pokoknya setanah lah dia dengan apa namanya dekat ini Sungai Nyiri. Di situ ada Mansur tuh ada dua, Mansur kecil, Mansur besar. Kalau sejarah Mansur kecil besar saya tak tahu pula tu apakah kampung besar sebelah atau kecil sebelah. Kena kampung tu kecil sebelah Mansur kecil, kena kampung tu besar Mansur besar. Di ujung sana tu ada lagi pulau. Itu namanya Pulau Beloreng. Paling ujung tu Beloreng. Beloreng tah dari dulu budak-budak kecil suka main berperang pakai baju loreng ke atau macam mana tak tahu sugalah saya kan. Beloreng. Itu asal usul semua ada semuanya. Yang Temeleng apa nama tempat ni. Kalau KT ni asal usul dia saya enggak tahu, tapi saya pernah bikin sejarah dulu masih sekolah. Jadi asal usul KT tengah ni saya bikin sejarah itu katanya saya tanya dengan orang tua, dulu ada orang tua yang suka beleter. Jadi Keter, entah ya tidak, entah bukan. Saya si bodoh ni bikin aja. Entah saya si bodoh, tahu orang tua tu bodoh, antara dua lah. Saya bikinlah ni. Jadi ada seorang bapa, ada seorang warga, suami isteri, bini dah asyik kerja beleti aja kerja. Jadi saya tanya apa pasal ada. Rupanya itulah dinamakan kampung beleter. Ada perempuan yang suka belete. Tapi alhamdulillah sampai sekarang tak ada pula yang perempuan yang gila belete. Tapi adalah belete 2-3 orang yang suka belete. Tapi dah tak berkurang lah belete dah. Tak macam belete yang macam kampung ni dululah. Okey guys. Ini sudah sampai di depan. Itu nampak tu apa nama? Itu jembatan itu. Saya akan mendekatkan zoom. Itu jembatan kita antara penghubung Mansur dengan KT tengah. Itu dia tu ada nampak rumah sebutik. Itu rumah Pak Talib. Sebelah ini ada, sebelah depan rumah Pak Talib ni nyeberang ke Keter ni. Di situ banyak rumah warga. Rumah warga itu dinamakan Kampung Belukar. Kena di KT ni hanya pulau induk dia nama dia KT. Tapi kalau di KT ni banyak pula nama tempat dia macam-macam jenis. Pulau yang sejompot ni nama banyak. Ada Belukar, ada Bunut, ada Kampung Tengah tu Keter tu. Ada Tanjung, ada Darat. Darat tak tahu dah darat mana, pada kat laut. Pokoknya begitulah. Kalau kita daripada nama yang banyak tu, kata kalau orang tahu tu kampung dia besar-besar benar. Penduduk dia mungkin sekitar beribu-ribu kan. Yang ada penduduk dia itulah. Inilah 2-3 ekor ni rumah. Ni sejompot. Itu di sini nampak masjid dari sini guys. Itu rumah 2-3 biji. Itu rumah saya lah. Sejompot juga. Dekat rumah saya tu sejompot. Situ sejompot. Ini sikit lah. Yang kat buka tu sejompot. Itulah. Tapi nama banyak.
Hai, tadi kata nak belok ke sana. Ini kau bawa aku ke mana? Tak betul Pak Mail ni. Jadi ni nanti bila lagi kau bongkar ya? Balik kerja? Kau kerja masuk apa? Masuk malam? Oh. Sorry lah. Di sinilah guys, kalau di kampung nih guys, kalau pagi-pagi buta gini, beginilah suasana dia, hening. Hening, tentram dan damai. Tapi ramai juga lah budak-budak tanggung tu Kalau zaman saya dulu budak-budak tak banyak sangat lah, bisa dihitung lah. Macam kawan-kawan saya ni lah, letting-letting saya ni, Pak Mail ni. Bisa dihitung lah. Tapi kalau di zaman kami dulu ni, di kampung ni, kami tu bermain aja kerja. Nembak burung masa-masa kecil kami tu kan. Bermacam-macam main lah, main zaman-zaman dulu lah, main goli, main apalah, macam-macam lah. Main belon lah, main canang, main ye-ye, teronjak sana sini lah, macam orang jantan lah. Orang jantan main itu, terbang lah, berterkoyak selana lah. Macam-macam lah kami, kalau dari kecil ni, banyak lah kenangan yang kami pernah jalani di sini dulu lah. Masa kecil kami, zaman-zaman letting kami ni lah ni, kawan saya ni. Dari kecil ni. Banyak lah kawan saya. Tapi tak banyak macam budak sekarang. Tapi banyak ni, lebih banyak lagi zaman-zaman sekarang ni lah. Kena perkembangan penduduk kan makin bertambah. Anak 2, 3, 4, 5 masing-masing kan. Tapi belum sampai lah segitu. Macam saya ni baru 2. Macam Pak Mail ni baru 1. Baru 3 lah. Tapi ada jugalah yang lebih anak kan. Itu tergantung musim lah. Terasa musim cuaca kan. Apa nama, kalau budak-budak sekarang ni guys, dia kerja main dia tu lah, main HP. Main itulah yang berebut tu lah, menghadap HP tu lah. Tak ada lah zaman-zaman kita tu main bekerja berambat, kata orang, masuk dalam hutan mencari burung, nembak burung, tak ada. Tu dah tak ada zaman sekarang tu, dah susah. Dah main goli, main HP, main gasing, tak ada lagi. Sekarang budak sekarang dah main asal seorang HP, YouTube. Budak dah canggih. Tapi makin canggih bukan makin bagus juga. Membuat anak kita ni menjadi nanti generasi yang teruk kita jadi dia buat dia. Dia melebih kita, pandai dia pula daripada kita. Kita yang dah tua ni tak faham main ini main itu, dia lebih faham. Kita yang tua ni buta kayu, dia pula yang ajar kita. Itulah kecanggihan teknologi sekarang ni. Saking kepintarannya anak-anak itulah. Tapi kepintaran tu kadang ada hal-hal yang positif juga, ada yang tak, ada yang negatif. Jadi itu kita harus berhati-hati juga. Jadi kita ni terjebak lah ceritanya kan. Kalau dulu tu permainan yang zaman-zaman dulu tu, itu alami tu. Alami, tak ada yang namanya direkayasa, tu ada, alami. Itu main murni. Jadi main itu betul-betul kalau kita berkeringat tu betul-betul keringat sehat. Jadi budak-budak zaman dulu tu kuat-kuat, jadi tak ada antibody dia kuat. Tak ada sakit-sakit tu, sakit tapi tak begitulah. Kalaupun sakit memang terduduk, tapi memang kuat. Kalau budak-budak sekarang ni lah, dia kurang beraktivitas. Jadi sikit-sikit sakit, apa sakit. Ditambah lagi sekarang ni, wabah dah sana sini, penyakit dah sana sini. Jadi kita ni sebenarnya rindu dengan suasana yang seperti dulu. Okey guys, nampaknya sedikit lagi dah selesai juga dia buang bento ni. Dari angkat sampai buang ni. Ni kata dia petang nanti kawan saya ni nak nyusul ni. Entah nyusul yang petang kan, entah bertambah ke lagi atau seekor haram, tak tahulah. Ini hasil yang pagi ni 2 ekor aja ni. Ini sebut salah ni, nak rebus salah, nak jual salah. Nak jual takut timbang patah, nak rebus tak cukup bagi. Itu guys, itu orang mau balik juga nampak tu dari laut tu. Itu orang berkarang. Itu ada ibu-ibu bertonda. Kalau di sini itulah orang balik karang yang ibu-ibu tu. Kalau ada orang pakai mesin ditonda lah, kesian ibu-ibu berkayuh kan jauh-jauh. Kalau saya tak ada bertonda, saya macam mana nak tonda?
Mesin tak ada. Sampan pun lalu kelenyop. Asal bertonda, tercabut sauk saya. Kayuh je lah. Itulah guys. Inilah kampung kami, suasana kampung kami hening. Ibarat kata sedap, nyaman. Jadi kita ni kalau di kota ni, kadang orang-orang kota tu kadang suka, kadang di kampung kena inilah suasana dia. Suasana sepi. Kalau di kota tu memang ribut, bising. Nak apa-apa pun susah. Halo, itu Bang Abai tu. Angkat tangan Bang Abai. Angkat tangan dulu. Saya langsung nih. Itu Bang Abai kita deh. Baru balik dari laut. Ya. Habis? Ini Mas Teller, kawan saya. Teller. Kenapa tak jadi Teller tak tahulah. Tak ada lagi dulu suka Neller ke. Oke guys, sebentar lagi kita nyampai guys di pemangkalan terakhir. Sebentar lagi kita sampai lah guys ya. Inilah sini tak duli ibu-ibu bapak. Itulah burung elang. Burung elang ni menyambar ikan nih. Ini burung elang. Burung perincit tak mungkin nyambar ikan. Tak kuat dia. Oke guys, habis Berapa biji? 6. Yelah, kau suruh aku ini, suruh aku komentator. Aku ngoceh lah. Yang penting aku kan dapat ditunda, santai, ikut aja bawa orang ke mana. Jalan keliling-keliling laut. Oke guys, ini sudah sampai sebenarnya di pemangkalan. Ini tempat pangkalan kami, cuman kena kelebihan benda alah ni masih ada 6 biji, maka agak ke depan lagi lah. Kita sampai habiskan lah, tunggu sampai selesai ya guys, baru kita bertambat. Supaya sampailah tempat pangkalan kami. Pangkalan kami itu di sana tuh. Cuman dekat pangkalan kami air lagi kering loh. Kalau naik kat situ terpaksalah turun ke lumpur. Dorong. Beginilah. Tuh. 3 biji. Itu dia ada dekat lapangan poli tuh guys, adalah anak-anak berapa orang tuh lagi mau main pagi tuh. Budak-budak kecil-kecil lah. Antara selat ini tuh tidak panjang juga guys, sekitar berapa 200 meter lebih lah dari pulau ke pulau nih, tak jauh, terpisah. Oke guys, kayaknya sudah selesai nih. Aduh, saya tak penat kayuh guys, sedap ditunda. Kalau macam gini guys, undang-undang saya guys,
untuk mewawancara guys ya. Saya suka aja. Kata Yahlong. Saya suka aja. Oi. Oi. Oke guys, setelah sampai guys. Ini kawan saya nih guys. Habis guys. Duduk terpesuk guys. Nih, go. Nah ini guys lah hasil saya nih. Saya nih ikan sidin pun saya sentam nih. Ikan sidin itu untuk kucing guys. Untuk saya. Nah inilah udang nih yang dapat. Nah ini guys. Ini sampan kon saya nih. Udah bersih nih. Nah ini Pak Mail nih. Pak Mail. Selamat itu ya. Ucapkan kata pengitu, kata selamat atau ucapan. Ucapan apa ya? Oke guys, saya selaku pembawa acara Jeremy Teti mengundurkan diri. Mengundurkan diri guys. Kalau ada kata-kata yang salah guys, tolong dimaaf guys. Baik sengaja pun tak sengaja ya guys. Kita bercanda di pagi hari yang ceria ini guys. Jangan dimasukkan dalam hati guys. Itu hanya lelucon sesaat guys. Untuk menghibur guys. Untuk awet muda. Jangan terlalu stres. Jangan terlalu tegang. Santai-santai saja. Hidup ini harus dijalani guys. Terpaksa. Hidup ini harus keras. Terpaksa harus bekerja. Apapun yang terjadi guys. Tetap waspada. Oke guys ya. Selamat pagi guys. Kami mengundurkan diri.